Nama Reels lagi. Dia keras serana. Benang maraton orang tuh. Selamat sore. Yes, I'm the new coach. Ya, saya pelatih baru. Took a little bit long time before I came here, but you know all the rules with Corona, so but I'm here now. Waktu katanya saya datang ke sini cuma regulasi yang ada dan keadaan corona, tapi saya sudah ada di sini. Don't take too much time now with talking. One Dutch guy here knows I talk a lot, but I will do less talking. Again, we get to know each other. We don't look back. We only look forward. We have a lot to do. And 3 months' time, we have to make it better. Ya, And katanya don't blame anyone of whatever. So we only look forward. kita punya banyak pekerjaan yang kita harus lakukan. Jangan pernah melihat ke belakang katanya. Kita harus melihat ke depan dan katanya fokus sama apa yang kita harus lakukan. Waktunya kita tidak banyak katanya dan kita harus menjadi lebih baik dalam sisa 3 bulan ini. You will notice during the days, weeks, and months what I mean and what we are going to do with you. You are going to do with us. And Kalian akan memerhatikan apa yang saya akan lakukan katanya dalam beberapa bulan ke depan dan kalian akan tahu apa yang saya maksud dengan semua hal ini tentang persiapan. I'm a giver, but I also take. So if I give, I want something back. But the only thing I want back is your motivation. Ya, makanya saya cenderung akan lebih banyak memberi kepada kalian supaya ibaratnya
Ada itu aplikasi apa Google Lens yang bisa translate. Coba artinya kan? Kan